Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer mäin Dagesoflaf. Ech sinn hei uewe lénks an elo zielen ech iech wou ech iwwerall higinn. Fir d'éischt ginn ech bei de Bäcker. No riets, no riets, no ënnen, no riets, no uewen, no riets, no ënnen, no riets, no riets, no riets, no uewen. Sou, lo sinn ech beim Bäcker an do iessen ech e gudde Croissant. A wou ginn ech elo? Duerno ginn ech bei de Coiffer, also hei bei de Coiffer, jo, no riets, no ënnen, no lénks, no ënnen, no lénks. No ënnen, no ënnen, no lénks, no lénks, no uewen, no lénks, no lénks, no lénks, no ënnen, no riets an elo sinn ech beim Coiffer. A wou ginn ech dann elo? Da ginn ech op d'Bank an d'Bank ass nieft der Tankstell. Majo, da sichen ech elo de Wee fir bis op d'Bank, ass net esou einfach. Also jo no uewen, dann no riets, no uewen, no riets, no ënnen, no riets, no uewen, no riets, no uewen, no lénks, no uewen, no riets, no uewen, no riets, no uewen, no riets. Sou, lo sinn ech op der Bank. Ech ginn op d'Bank an da sinn ech op der Bank. Dat ass eng Positioun an d'Bank ass nieft der Tankstell. An dann, wuer ginn ech dono? Da ginn ech op d'Post an duerno ginn ech en Hamburger iessen. Ok. Op d'Post, dat ass dann no lénks, no ënnen, no lénks, no ënnen, no lénks, no ënnen, no riets an dann no ënnen, no ënnen, no ënnen, sou no riets. Lo sinn ech op der Post an do ginn ech e Bréif sichen. An duerno ginn ech en Hamburger iessen, ma dat ass praktesch, dat ass direkt niewendrun. No riets, no uewen, no riets, no ënnen, no riets, no riets, no riets, no riets, ëpp, an elo sinn ech am Restaurant fir en Hamburger ze iessen. An duerno, wat maachen ech duerno? Duerno ginn ech laanscht d'Kierch an zum Schluss ginn ech an de Supermarché. Ok, also no lénks, dann no uewen, no lénks, no uewen, no riets, no uewen, no riets, no uewen, no riets, no lénks, no ënnen, no riets, no uewen, no riets, no ënnen, no lénks, no ënnen, no lénks, no uewen, no lénks, no ënnen, no lénks, no uewen, no lénks, no uewen, no lénks, no ënnen, no lénks. No ënnen, sou, no riets, no uewen, no riets, no ënnen an dann no riets, no riets, no riets, op an elo sinn ech bei der Kierch. Ech ginn net an d'Kierch, ech gi laanscht d'Kierch, voilà. An zum Schluss ginn ech an de Supermarché, deen ass jo ganz no bäi. No riets an dann no uewen, no riets, no ënnen, no riets, no uewen, no riets an dann no ënnen. An elo sinn ech am Supermarché. Voilà. Kucke mer eis nach eng Kéier déi verschidden Etappen un. Fir d'éischt ginn ech bei de Bäcker, dat war hei, do ass de Bäcker. An dann duerno ginn ech bei de Coiffer, dat ass hei. Ech kann dann och an der Vergaangenheet soen, duerno sinn ech bei de Coiffer gaang. An dann da ginn ech op d'Bank, d'Bank ass nieft der Tankstell. Duerno sinn ech op d'Bank gaang. An dann da ginn ech op d'Post an duerno ginn ech en Hamburger iessen. Duerno sinn ech op d'Post gaang an du sinn ech en Hamburger iesse gaang. An dann, jo, duerno sinn ech laanscht d'Kierch gaang an zum Schluss sinn ech an de Supermarché gaang. Jo, an dat war mäin Dagesprogramm mat de Wiesselprepositiounen. Eng Persoun, dat ass bei, ech gi bei de Coiffer, ech gi bei de Bäcker. Administrativ Plaze mat engem Guichet, dat ass op, ech ginn op d'Post, ech ginn op d'Bank an dann e Gebai, dat ass ech ginn an de Restaurant, ech ginn an d'Kierch an ech ginn an de Supermarché. Dat ass guer net esou einfach. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.